dan seluruh kicomania yang kami cintai. Pada hari ini kita bisa bertatap muka dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apapun dalam acara Kapolda Cup. Saudara-saudara sekalian, dengan persiapan kami 3 minggu, alhamdulillah kicomania seluruh Nusantara, khususnya seluruh Jawa Timur, hadir di lapangan Kodam 5 Brawijaya ini. Hasil yang terinput di panitia kisaran 2.500 peserta. Adalah sebuah hal yang sangat membanggakan lagi adalah bahwa bisa kita lihat putra revolusi bangsa Polri dan TNI bisa bergandengan tangan untuk menyebarkan virus perdamaian di seluruh Jawa Timur. Ini suatu hal yang sangat membanggakan dari kami, dari masyarakat Jawa Timur, Bapak. Kami kebetulan dari EO yang bernama PNR Indonesia, yang alhamdulillah pada bulan Maret kemarin kita juga mengadakan di Istana Pak Jokowi Cup. Kebetulan kita yang mengadakan dari PNR Indonesia dan pendirinya Bang Boy yang mungkin berada di sebelah kiri. Dan bulan Oktober kita mengadakan Presiden Cup di Istora Senayan, Jakarta. Bapak Kapolda dan Bapak Pangdam, PNR ini singkatannya Boy dan Rekan. Rekannya itu adalah seluruh kicomania. Jadi kalau Bang Boy ini rekannya adalah seluruh kicomania. Masyarakat kicomania ini insya Allah adalah masyarakat yang cinta akan perdamaian. Karena kemanapun mereka selalu membawa nama burung, selalu membawa burung. Jadi burung kan lambang perdamaian. Bapak Kapolda dan Bapak Pangdam, sekali lagi secara pribadi kami berterima kasih kepada Pak Mahfud Arifin atas diadakannya acara Kapolda Cup ini, yang mana kami dari seluruh masyarakat Jawa Timur serta masyarakat dari provinsi-provinsi yang berdekatan dengan Jawa Timur bisa bersilaturahim, bisa berbagi kasih, bisa menjalin hubungan yang baik tanpa memandang warna, tanpa memandang bajunya apa, tanpa memandang warna kulitnya, tanpa memandang agama. Kalau sudah kumpul di Kapolda Cup ini, semuanya adalah warga negara Indonesia. Pesan kami dari panitia, sebulan dari lomba Kapolda Cup ini, mari bersama-sama kita hembuskan tentang virus perdamaian, singkirkan benih permusuhan, rajut tali persaudaraan untuk saudara-saudara kita. Mungkin itu dari kami sebelum kita deklarasi Pilkada Damai. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilkada Damai. Deklarasi Pilkada Damai. Kami insan kicomania Nusantara. Kami insan kicomania Nusantara Berkomitmen mendukung dan mensukseskan Pilkada Damai Jawa Timur 2018 dan anti hoax. Terima kasih.